Maysa man atoy. No pukpukek atoy, kailangan ta giggaw. Diak kayat nga agmaymaysa atoy. Karen! Karen, umayka man ditoy. Apay? Iggammo man atoy ne, ta kua, aladak atoy ne, adda obraek. Agaramidnak ti garden ko. Basta iggamam ta aladak lang. Garden nga. Agaramidnak ti garden. Agmulak ti na? Wen. Ay, mayat? Wen a, ta madalapos ti ubbing no. Nga kasta? Wen, kasta. Ikaw, ipakastam basta, o, kasta. Iggamam na lang, a? Tattaka man lang nga garden. Wen, siyempre. Ammo kadi, ammo nga paboritok ti flower. Ania nga klase nga flower man ata? Oo, nang tinek. Ania, jay? Orchids? Koronang tinek. Koronang tinek? Adi adu siitna. Agbunga mangga. Mulak pay ti paper tree ditoy. Ania atay pagkalatkatanna? Wow! Sabay, agpukpok. Muna ita agummo, ta baka isu mapukpok ka. Na, agaraw sama. Nakatangtanga ka, mga ligay. Tangtanga ka, ta agpukpok. Agpukpok lammam ka. Di pay maaramid nga perfect mo. Agaraw. Oh, di ka. Maysa pay. Maysa pay nga lansa, panagala. Wen. Ang guri garaw. Ito, tagala lang ti kayaw. Ania klase nga pagkalatkatan na to, eh? Iggamam na rin. Orchids. Iggamam na rin, batakaw. Ito. Iggamam na rin, man. Sige. Gamam. Ano nga makakalakkat na lang di paper tree to, no, gamam. Ilisin ta agummo. Ano may ilisin kay tingtingil na. To. Natan? Natibay nga pagkalatkatan ti pareha kada paper tree, kada guyabano ato. Laro na. Agyamanak ko, ay, tutulong mo. Pagyamanak, sige tayo, nakpay mga. Mabisina ko. Asa na nagpagtatuyan? Ano may magkaten? Jure! Ba, ito, may nagkati, pukpok na. Oh. Jure! Dugdug ata ka babae. Panamil at inlan sa tuyay. Nammo ti gugod. Jure! Naapay, da ka pa lang ta. King kung mitulong na, di mamugukod, katangtanga ka. Puro lagling nga tagummo. Ika din ato yun, nagpudo. Imbagak nga agmulanak ti ipakalatkat ko, ang ko imbaga nga sika ti agkalatkat, dagmay.